Ulu pu hala nangli sopo ke. Sitame nanglitum aphan nangkethan, nangkethan the ne laso aphuthak. Nangtang nangkejui do nangkejui det abang nelitum aphan nangkethan the det mati. Ante hadak keklang ke nanglitum si kekroikre. Nelitum ke mo pen nangthan mati. Nelitum abang ke thek-un-edet apot chinidunde pulo mati. Bang na la, ladak dam nangkethan the. Nelitum pulo Diphu si dover, tin lok ver le. Poisa nangpathai tha bo, poisa pathaipo. Anke ne class dun ni. Mai admission ke NG ho ko poisa dolo ke do. Sangrap, sangrap. Ani tum chongdat chongdat ko. Pathaipo. Nanglitum a-ong asopi si pache-en vekji pu ko-an ahok lo? Ong pas asopi pache-en vekji. Do ma, hadak do ma? Avelo lo ke. Ong asopi ke. Hala ke haphrang lo lake. Alang Diphu nangdodun cheng ningkan alom alam pen ason le. Nang an ahut le thoi hoi le. Le, lo charlidun, bidang charlidun tame no. Arloso cholangdun ri dei. Sini tu pudun hela ke aphrang paridun alam lake. Diphu ko-an ningkan pen nangtum? Neli ko-an ason pen chinidunde neli ke. Neli ke porhi ta porhi he. Konat school ko-an Diphu? Oh, Rongnihang. Ke la nalo mane ansi ta thilo lo pulo di. Thilo lo pulo ke akhobor nanglonglo. Nanglelo, o koson ma? Jo avedetlo tahu. Ke a-oso nangchikhorlo. Ope. Ne nangmunpi kemanji abang ke thilo tahu koson ma? Itum ke chingvaipo pulo he. Opo koson ma neke nang lahai ke nephan nangpamanghu nangpamangramri neke ho ne ok ta karengno koson alo ma, kopi akhotona si itum ke kepholoklo ma le. Kopi akhotona si kepholoklo ma po. Neke nangchinidetlo ho koson ma ho. Pu. Ope, ne ong atum ke pu hem chevanvek nangji ta ho, itum hem arbung chevanvek nangji ta ho pu. To pu ante chevan nang, chevan ke ta nang ong atum pen ne chingki la. Nang ong atum pen nangpachingki tha to pulo he. Anke dak ne ong, a-ong ani atum aphan pulo ho. Teron hem asor ma pulo, lalo pulo he. Lalo pulo ante o-i kone atum. Lason lason nemunpi kesonlo pu. Netum dak chevan nangji pu kosonlo ho. Mo netum chevandet te nangtum pine nangpu ason avelo ma. Netum nangpuji ke nangtum along ne hem ke ahoklo, ne chevanve pinlang. Ne chor pen nangtum ke neso pen pachorlo paloklo puke pulo hedi. Sitame, non abang ke neso nemun manlo, sitame peso somen hisap le ve nangpo atum chinghon seroi nang. Koson atehang ne, koson kopai lo ne jo, ilitum phora pelpo. Ne nangli hem le peso somen hisap le vedet na neli. Ram rong ta me neli ta nangchibor-idetpo. Ananglitum hem le pulo, me an pinapo. Tata dang ne ik ne ik nangtum kroikre. Cheponnoi te cheponnoi, cheponnoi te cheponnoi. Cheponpe te siksak dakji pulo mati. Anke mane itum ke nangther-ik ason lo ne kaphere khala ili ta sungrap pen mati jo. Anke neke thekthedetlo. Anke cheponnoi tangte cheponpo. Vanvedet athe mane van nangjidet la ta pupedet ajok jo. Sarpi sarbura vang nangji pu anchot na mati. Lasi neke neso aphan si vanvedet nangkok ke lalo. Sarpi sarbura vangvek nangji, horbong horthe nangpalevek nangji pu amat ne ke jo lasi vangchotlo. Pulo, neli sopi le thilo tame, vannoi pulo he. Si ba dengdedet tame achar nun prong tame lason he. Si la ining samsedet he. Ining mang samsedet he. Ta ining ke pangsambor-ipo pu alam le he. Sai mane neli ke la neli sopi ason thotsi apran nang-en pinang pu alam lo. Neli sopi ason thotsi. Athe neli sopi ta nivet, anke neli sopi ta damjelo. Aphrang pen Timung hem asor pen nanglitum. Pulo Delhi hem ta kam nangklem-olo ke. Jo lahai pa kangkai pen neli ta neli ajat ta pudunde. Me, ha. Mana kisar? Aphuthak, laso aphuthak ke chinine mane hala pu chethan sedet apotpo. Laso Timung sangho. Tidi, anke latum vang-o le hadak ta roi roi ta dolo hem. Ke vangpo, netum ta thangthe jibon pu le mesen jibon pu ya le hem. Ke vang la, vang pusita kam hai ta nangklem kang-olo mati di. Ke vang long ko nelitum ta la puriar an sita hedi chehanglo. La nelitum aphan ante la nelilo mati. Ke la than ta hang long ke chingvai dun le he ponnoi puta toi dun ikpiklo ke ponsi ponpelo pinso si. Nelitum kari ke la neneng aphan asonthot si hala han ta pharsi pide nangpo an dolo. Neli ning ta kanglo, neli ning ta ke-oilo, ning ta keduklo. Kedeng abang ke dengdelo he la konane son nun prong chot phe athe mane ke pine mati di atiriam halatum long hedi chepo-ok dundedet mati di. Laso athe si netum abang ke vannoi pu jalo. De pini sabuthak ba. Vannoi pusi pulo ke. Hala putum pulo. Pini. Vannoi pusi hedi nelitum ke pu-ik along ke phone ta hopu ke le masi lele net masi avedet mati di. Phone ta lelelo la anangtum ko-an manai kor la an cholo. Solo. Ke nelitum hedi, akechitang arpum kepon ta hedi. Lang ta nangpipilo, me ta nangpipilo, anchi ma ta nangpipilo, pi ta kehang nanglo, tar ta kehang nanglo. Ajat ta khiyang nanglo mane netum te keduk thektik lo netum ke. Hala laso aso kachingvai ko-an ke kosto kalilang, anke netum kedun ta ko-an ke kosto lang. Ajat ta khiyang nanglo netum aphan ke. Ning ongpik lo ne. Keso an keso tan ta ne kedun ko ilon ta. An so adu ke do ko jani si ne kedun. Kachibepi. Ka kosto so ta ning ongpik ongpik lo. Milikpi titi. Lan pina adon ke ne ke. Them longle lang son thot amun ke ne ke thek longle lang. Lasi la. Ne bong son thot aduk kanghoi ke hedi. Aduk hoi vek nangpo laphan ke. Lu pen ta la ne bong aphan si kepi son thot pi nangpon te. Ke la.